wa kire go sugwere wa choma tegereri ando sia soto tegereri na go tegereri chinga ke chama no mambia o so samara wa ne chinga ke chama ne ke ma nda ke ko retra mangana maya ya kire se mo ne chida ka kiara chama no mo baso bono mara go ba se chinsa mo chito Kenya na chinsa mo chi America ya gati ne chinsa isano ite ka kianda Eastern Standard Time ne chinsa isano na mo ne chida ka kianda chebono mara go ba ne chinga kingo ko retra mangana maya na oyo mtole ba mamanyi kurwa se ebituno abito bya gushi chitariki na 30 mutinyu gatano mwaka w'iki 2019 yaragire ensa AMAYIA bono maragoba masuge mwancho mategereri na karibu asamagana magia kurwa abagusi Global Radio asinchira yo wikiranu jebire biga bya abono litirane Laban Momanyi aya negatiyali nkwaliganiritie umurai wense Uhuru Kenyatta kora umuyiga wa masabo asomugani o Safari Park meyo mocho manene o Nairobi umugabana unyamira John Yagarama kwenekele bananchi be county ya Yebu na okwagacho wechi paranko genderete munachibi no manene go cyagwanchiro gutigiriro ko rupara buna abarai banda banene be serikali ayo amona yanda mango mwacho mategereri karibu tugende amo twimanyie mangana maja sobo ikirano umurayo mone bwense umusike Uhuru Mwege Kenyatta nigo litukoli ya lero ara abarai bande be serikali yaje boigo nabageni bande kuru isiko ya Kenya asama sabo naboigo endagira ya mambia ayo akwariganiwa ne bunge kero mwaka amasaba ayo akoreka somo bagani o Safari Park miyomo icho manene o Nairobi nigo arene kirenga kyogo yesaberense ya Kenya ilio kwegendereria ingane mwamu yo mwako yo nigo yarenge a new dawn for Kenya gosomo chakano moya bwense ya Kenya murai wense nigo ase enkwana yaye abuli abarai bonsi kubwaterana ase segi yo kurwane bukurumi umurai Lord Michael Hastings kurwa ense ya United Kingdom negati ya barai kurwa chinse Chesco baikirana ase amoyego yo bwamasabo umo deputy president William Ruto nigo amobolia umurai wense ya United Kingdom Lord Michael Hastings buna ekero baraganie umo Prime Minister nigo ese ya Kenya watu mu Prime Minister oyo era chigo to mauje sense yo iri kurwanira sikiro gekyo abarai bande baikirana asomo yego yonga mona omo president wense ya South Sudan Salva Kiir igati ya barai bande mokonyi wo murai wense Dr. William Ruto nigo atebiruna nigo agochia kogendera nemechango ya yase chikanisa aho nonyemaga ya barai be chikanisa kubuli wano mosole mone bwe serikali nodini haji abwigoro bunatibanchira barai bali bakwanira ase bikole by'obukurumi korwo mochango ase chikanisa cyabo Ruto nigo akwanaya asama sabo yo mubugani o Safari Park miyomochie omonene o Nairobi ase boigo atebuna abantu abangi nigo bamwangete egento gekogera ko mubwatira ndamangana y'obukurumi Ruto nigo atebuna ukorwa kwayo gochia ase chikanisa nigo ere nekerenga gyoko rwa yuwakira nyasaye ngambu yamono kubwatikana ne safari entambe eyarule magigaya bananchi meyanyamira kwe murunganire igoro y'ekipara kitali gweteka ekero kiembure nyinge omugabana bwe county yo John Yagarama bono nigo atebiruna kipara cyose nigo kigenderete korosi wa imeye county yaye anene mono kiria kire ase omuroberi okuruka mechanical fund na nigo kigo cyegokorwa asegeka ekye emetenyi etano nomo erebosio gukwana imeya noti mugirango ekero atarira kipara kiri kigenderete kwagachwa Yagarama nigo atebuna serikali yaye nigo cyakwane kebuna kipara cyose kiri kitali gweteka ngo cyakire korosi wa boigo nigo abolia barai bande kubwatirana iliyo kwanekia buna abananchi nkonyora bale amagendero ebodi yabali abakonia maliogo nigo yagikiri ekigambiro aiga Kenya asoko bwatuka bali bakobe kubyara asoko korobo nchulia ase sector yo batabwati chi license kagokwana ase chi obisi che bodi yo ase orosagia rwa South Rift meye county ya Nakuru mu inspector monene bwe bodi yo Julius Kalwai nigo atebiruna wikira bono abantu wetane 55 nomo nigo babikiru byara asogokora mamochayo bono niga boli ebigambiro kurwa egesuru egetindi elyo kwaneke buno bonchirire buno oboti boli go chikogendera utikana nayo mugavana bwe county ya Kilifi Amason King nigo atwara egetiro kwerera bushibwe komiti ebunge igoro buna chishiringi bilioni 3 nechiruta ibere cyatumete ase county ya King nigo ateba buna chibese icho tichire bikuru ase county ya na niga ateba buna serikali nene nigo yachirera gutuma chibese guchi ase county na niga ateba buna county chinyinge nigo chibwate obulemeru bwe chibese county ya nigo ya ateba buna nigo etara tuara obotumeke bobe bwechibese kolende abaseneta nigo bagikirie nchira kingi abereka gutumeka chibese ase bono bamoira matuko 5 na bere kulika oroboti na kuyerera bwikiranu buna obotumeki bwechibese icho bwabete omunachibina omonene nigo bono aguchia kobai gati ya barai banda banene be serikali abo baguchia gwanchirwa gutigererwa kurupara ilio goeta batali kubwateraniwa amone jam ekero bakorwa ase chinsemo ao
ase amangana ayo atuma ucha sijuma chuburali nabo gucha somo kwana lyo mwana serikali Hilali Musiambai nigo egari yo mona chibi nabo no gucha gwanchirwa gweta para kubwatikana no kwimurungani kurwa sabantere babaye babere bakumurungani buna nigo bakubwatiraniwa ase ejamu ase chipara abarayi bande banchire ngamona omurugi bumurai bwense omonogeli mwana serikali omo nogeli bwe nene nabo igone bunge ye senate omo waziri bwoburendi omo waziri wechivese omo waziri bwamangana ye chinse chesiko omo komanda bwabanajeshi omo inspector omonene bwamanyanyimbo omo chibalozi abaraya bakuru chigali cha ambulance boigo no mokonyi bwomurai bwense wikira bwo mwancho mategerali nongo chia ko butura amangana AMAYIA senchira yo wikiranu yebire biga bya abono litrane Laban Momanyi na gotigana na yo tarachuko koira sensemo ya kabere tarachuko koira sensemo ya kabere netonya ko batogo manya aya ko kolekana yani EBITAGE neigon ndedo ko boria dimaitimo ngontenga tali konda rabia ndedo ko letera CHIGOSORI na oyo mtumishi Isaac Obiero Vya kigima omancho matekereni akwarigania samangana AMAYIA ye CHIGOSORI buna tekere kruase ebiti au erieteriane Isaac Mandasi Mandanyo. Omokocha we timu ya Gor Mahia Hassan Oktay otebrenga naisa negete na makari ye chigori bere asebere kati timu ya na Mathare United awo ritko ria chumatano kugaro niko ya umirane tena Mathare United magayo ko raliwa koba ababui bo obonyankonko bwa Kenya Premier League Oktay boigoni go arresto kani kwa ebuna timu ya Gor Mahia egenre koba buna ereigo eriokuchia koba konya kuyaligania ase obonyankonko bwa CAF Champions League Oktay oyo okorwa ase ense ataki wono niko ayariganitie gotarira familia ye ritkorie sabato magaya ye airane aiga Kenya kuyarigania ase CHIGOSORI chentunda enya Omogosori we timu ya Chelsea Olivia Cloud niko arrokanete ase kirikego tebekananga no gochicheria timu ya Arsenal magaya Chelsea kwenye kora chikolinye ase yamo Cloud nere otongolete ekori entangani ya Chelsea chitagikaisa to imeye ntunda ya kabere nonya nabo omogosori oyu niko atebrenga tatagete gochenkera obubyobu gekogera timu ya Arsenal nero ya mokinya na komokora ekyo arebonoika kubatikana no gukora buja wa Cloud ase timu ya Chelsea ase season yeika bono ekonda yae ase club ekyo niko yasugetwe motwe ase omwaka oyomo Owi wa Chelsea ase geti kia Baku National Stadium niko watindegete chindoto cha Arsenal kwa soa ase kiminano kia UEFA Champions League. Isaac Mandasi, Aboxi Global Radio, CHIGOSORI, Nabakosori. Na ntararu asese meyo ye CHIGOSORI asiri tukuri alero boigo ninyare okay asante sana abari ya mogo tenga tuli korobia refresh browser yao ndo ndo munyoke ya masha mo bado ngotenga naro tamanyiti ase CHIGOSORI amagana naro tamanyiti ase CHIGOSORI Nabakosori Ario tamanyiti ime CHIGOSORI Nabakosori Ense ya Greece neroyoka ya bere ke goshiriki ase kera CHIGOSORI cha Olympics inse ye bendera yense yo. Wow. Abono mwancho matagerali taraji korwa sensebi negeni nga wase ni ko ba mona ncha somorgoli wa mangana maya yeri to kuri alero. Itu kuri ga rando akole te bitage. Ya kole ga chinsa mo chiri cha or park na she itu ko alero ndai do komnyo ke ma shemo yango dai gona kio moralito Laban Momanyi ago to ira sensemo ye bitage a sheri to ke liga alero. Rero ase EBITAGE igomba kuira gwika ense ya South Africa imaiga ime ya South Africa EBITAGE mbiraro rero nagani tuligereri igoro yaba muraba mo chibarongo bakuru kwanga identical twins kero kwanyorera abana chibarongo anene kero babwekaine babure gosetotene chinyaruka chuka gosaba murabuka nigo bakubweka na baba identical bono rero tuguchi gukwana igoro ya identical twins ime ya South Africa bakabwate EBITAGE korende chibarongo chise ko banga nchibwekaini nabo chiratware no ne chisegi tichiri gwanchana nabara ruane abane kero bara bakega nkuruwana bale kero bakonya kuruwana iga konyora bagwetanire bintu getebike banya kuruwana lakini identical twins hasi chinga kichinyingo konyora ngani go banchaine bono
rero ntagite tororenga ugwanja nuku okonyora bana kwara kero kendo kwara umire chibarongo pararia kero chigotara kwanyora nga babegete chianga chibwekaine pakogusinyi komanya ngoyo norori noyo norori onye turabandara nabura nyorenga go confuse onye ko kabwate gose no mwanchi totebe nabura chikurigere go bugenga nere onyorenga taria onye turabanara bono onye kore lichumo bwato mosani goika obe maiso gaiga bono ntati gukwira goika South Africa tororenga ebitage mbiri bibiraro suka gocha na ndotega mato elinde tomanye igoro yebitage biregaiga igoro ya identical twins aba murabamo babwekaine bono aba muraba kurwa South aba muraba iga baka bwate bitage barabwe bakorete iga bakagenda bakariki umusubati oyomo bakamanya kumwanja bonse babire bakamanya kwariga ni enyangi yegekoro igekoro bakabeka chianga chigekoro chirose iririyo yani chirose iriri sankwa ryo munyama bakamanya kurangeria abantu be family bakabasaraundi bagahaka chibicha na kubeka Facebook bakabeka kirensemo bakabeka Twitter bakabeka kirensemo ya social media watebanga barabwo buna bale twins banchaine bakore binte bimo cyanga bakobeka ikibwekene na kirigento bakore ikibwekene bagatebanga barabo bakonyoma muswati oyomo bakareta muswati oyoga bagakore nyangi yegekoro baganchana bono nyuma yo wanchana na gukore nyangi ikiagera no ayigekero bale gukore nyangi ekero bateneine babegete cyanga chieli iyo cyanga kirose iri menyama babwekaine bono abana inchi ba South Africa kero yomo akarorekana gakugikiria enyome yega yakoretwe asumutandao abande bakaboruka kibalimo abande bagatebanga basalikire abantu bagakwana mangana mange kurende barabwo tibakumeti kiagera barabwo asenge ncho barochinga banchaine bakanyoma muswati yomo bakamwanja bona abantu nigo bali kunya kubuli na ki kero kende bagocha konyora abana ikiagera bamuraba litangani babwekaine imbamanya ngo umwana oyo noyongo tari magana kurende barabwo bakamwa gokora boigo bono ase comment ya moya abegetu asumutandao o Twitter musacho yo mukali kurunga ga muroji era ni ga tebete buna umurugi oya ni ga ali amarua yechi whisky na ni gere abatali abatese Kiswahili batanga afadhali kubua gokora igintu buneke gyo konyoma musubati oyomo ase aba muraba iga baamwete barabukoreto musubati oyomo ase ngincho banchaine abange bagateba buna babeire chibalimo bakabaturuka mangana mange sana kurende intuti tuanya korora ya nonye iga Kenya tuanya korora igintu buneke gokorekana ase iga Kenya intu akumeti ekerekemo stariki 11 umutinyi orenge o 12 omwaka weta o 2018 musacho yo monero mu Masai okurukunga omo moran era ni gachita kanyora abasubati babere bakaigwana bakagende kanisa bakakore nyangi bose babere bakabwatani we nyangi lakini yeye enyome ye kurukunga polygamy bone yawe karikunga sologamy nigo yatigete abantu bakumetie enyomo musubati oyomo abamura babere nande bamwabo enyome kurukunga sologamy una bayerogeta ase kinyamurero korende nchengote una ebyo nebitage na labani mumanyi bihamono mwancho mutegereri asoko gendera gotegerera abagusi Global Radio enero radio station nekoleta umugusi ensengima amo asoko tegerera radio station digital asoko ligereria nabo igona gotegerera ekero otegete gotonyora aso mutandao genda abagusi globalradio.com boigo nabo gotonyora ase ensemo ya Facebook na WhatsApp aso search elieta abagusi Global Radio inyora boigo nabo konyore app yaito kurwa Google Play Store ekene keumbu kyomugusi literiane laban momanyi Biyamono mto laban momanyi na wikira unaona ikeri omari wa mangana majayiri tukulia lero sebitage via South Africa somro beliyo chisale cho chigokora gitage kimanyika nitase kinyamuro ngasonogami asante sana bono ngotikira mangana majayiri tukulia na ngedete gotoma magombucho sabantu bali basiriri abanchane bamwabo na kubwa mono tala chukora ntagiti tala soma bu mwankiriga na ujumbe ino tetegorwa rongola terokora kokwa mwancho mategereri na kwarigandiye asokoralia kogo kwabuna watu ikire aiga ase studio
ugo kwa kwarariwe ko mugaka Daniel Magoba Onditi uyo kabero mobisa ase ministry ye Chisemi nigo areho umwana onyagosira Malak Onditi boigo na Helen Nyabate na Yunuke Kema nigale omwaka onyagosira Pauline Nyamoita boigo na Helen Gesare nigale mumuromo abo Isaac le nyagosira Pelis Agnes Teresa Moses, Rachel, Shem, David, Helen, Rhea, Onditi, Osoro, Nyagosira Kagina, Buyaki, boigo na Geoffrey. Nigale tatu mwabo John, Charles, Heleni, Henry, Grace, Janet, Malak, Cyrus, Rispa, Jackie, Isabella, Sarah, Abiud. Nyagosira Binsari, boigo na Mata. Nigale isamoke Helen, Nyabate, Malak, Onditi, na abakuru kwa Ondari, abakuru kwa Choya, Ogega, Onyona, abakuru kwa Nyangate, boigo na Bande. Nigo atigire abachukuru boigo na abachukuru abange nigale korera yaye Joseph Ongongi Pacifica Nyagosira Edmond Nyonka Nyagosira Johnson Mrs Onjari Mrs Magaki Mayaka Nyagosira Mayoyo nabande nigale Osenga niganyo merete abakuru kwa Marita Mainye boigo na Andrew Nyakiambalia nigale Isebiara Jane Nyagosira Josephine Mary Kemunto Atos Nyagosira Nyanus Peter boigo na Tom Mechango osenga omusangirikano bw'omochango bwoko mwenya nigo gendete gukoreka ase enka yaye asensemo ya Nairobi Central SDA Maxwell na boigo na asenka yaye me ya Iterio Mosando kira chinsa goikira kira lituko gochakira chinsa 11 chamoroba Muchango maneno koreke tariki 11 mutinyu gatano rimo mwaka oyo asakuru konga o Maxwell Old Sanctuary amasabo yo komwene nakoreke ase ekanisa ya Nairobi Central SDA tariki 12 mutinyu gatano rimo omwaka oyo mubere norusiwe ase nkendo ya Umash Funeral Home tariki 13 mutinyu gatano rimo omwaka oyo na okoni wakwa yengo koreke asenka yaye gutuka ime ya Iterio tariki 14 omutinyi ogatano narimo omwaka oyo ase kenyoro gekoro kwa bugia ku location bugia ku sub location bonchari constituency Kisii County okwano gokwa kwaraliwe wa omugaka Daniel Magoba Onditi kurwase studio twarule pole Negenirega wa sisi niwe kwa mana itu chinga ke chiabono mambia mabaso somara wo macho mategereli na bijomana so kwa mana incha samangana ya jeri tuko lialero tara chuko kora kurense meye moshi mungale musayansi na nyolete hotera kwa wangongoli ogo seki kweli asante sana moso wangwa gotebanga no tole na asante sana kuruchinsa mochenya mbogo igagotenga nyaboga gotoka losi nyabonyo renyo mbiyamono kimastela nyanduko materi itu mbiyamono kegema boigo economic online ndochinga daramo manyevani nyakudi Geoffrey Mose wangwa ayo mtago ngarosio ginga mbiyamono kegemo mwalimu one mwalimu the principal moske hatonya tuno mbiyamono kegema na gosugi megana manene kegema semeje mbiyamono kegema alini kwamboka mbiyamono kuruko ngateriamo nyar Omar Vivian kwamboka my classmate mbiyamono kegema she ko ba monaintwe boigo mkoyone dochono ale gaigane runyuchiria konte bingo moralia aiga singia kingma asante sana onyenche bia manero ngoli tu anyule asante bad James na wego na abudi mfalme na bali mwenzi mugweka chimese simbi jamono kingma soko baba nacha somo bali wa mangana maya shiri tukulia racha beire nse mona ite kamera ngibiri na isano na isato chiabono margo ba chinsa machitu cha Kenya ekaro chia beire chinsa isano ange na ite kamera ngibiri na isano na isato chinsa mechi cha America jagati bali mole chinsa mocha Eastern Standard Time yojiri chinsa isano nemo na ikiteka emero ngibiri na isano na isato mwali gwa mama maya yitukulia yali tukuli maya kan tenga throwback Thursdays yan tipiti ditungo koletero bwa matabwenga no yumtu yunasi mborugo sia to Washington kukigo ikabu chinsebere chemaro basiri Marekani yakati nkoletere ya mashema mangana yo emebere ito obochenu oboshira elindo tunya kwa toko manyangana kitobwena ete kole inde emebere ito kolengana no wanja konyesha to kora mana koletera family life na yumtu yunasi mborugo sia to Washington elinde kurwara tunya kwa toko kwego kene emebere yegenda ete ntora mana chinsebere ngebere nanye na kwena kenga watonyo alire na gotebya nga chikwi kibere kurbano
app ya itongo nyerani hinda se Play Store ya bagusi Global Radio, lakini wale babwate Android babwate app Apple mwensi na magoto nyora buna bagusi Global Radio. Asante sana nambi yabona soko wananchi mwali bwa magana maya yeli tukulia lero igale tu asuli na ujo mtola bani mamanyi kurwa sichi nsamo chagusi na boigo Isaac Mandasio biro mandanyo na nche amarida na Jeremiah ulina utiri pia mwana